Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Sarili tang panalangin ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki kambe ding karelang familia. Arninio Ocampo, Frances Joy Ocampo, John Walter Aquino, Peña family, Rosel Domingo, Tina Prado, Froilan and Ivy Dizon, Jeremy Ocampo, Daisy and Claire Ocampo, Alfred, Al Fernando, Edwin and Beth Kiambao, Elvira Pangilinan, Ronaldo Giao, Rosario Gasa, Martin and Lodi Sason, Edsel and Annalisa David, Beth Nina Giliana Santos, Arnie and Jessica Parico, Crisanto Boyle and John Lau Parico, John, Jambo. Honorata Michael Sason, Nino and Michelle, Eliam Esguerra, Sikat Almario family, Dulay Gosum family, Irene Cruz, Elena Castro, Kenneth and Annie Tumbukum, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Yamisu, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joan Pusuku, Apung Tina Yuson, Judy Simeon, Adolfo Garcia, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Roque Gomez family, Narding and Trising Bautista, Pablo and Reynaldo Giao, Cons and Jules, ay, yan, Apin. Para king makapasubaling kayadwanan di Ruth Ann and Leo Chris, Leo Chris Mañalac, Mark, Jenny and Sky Between, Susie and Roque family, Josefina Ricafort, Sherwin David, Aida Mendoza, Peña family, Milet Regalado, Joel Marie David, Concepcion Charmaine, Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Cecilia Cruz, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Ireland Claire, Franz Aldrin, Nina Arian and Nel Joshua Sebastian, Joseph Marie Hazel and Ed Valentino, Joe Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Lucina Taruk, Junior and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Luz Sason, Ana Marie Garcia, Ley Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Rena Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family. Para king malagwang kapaldanan, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Layug, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Kiambao, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Heidi Robinson, Kate Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Teresita Culala, Orets Obstin, Leonelo Benceslay, Jordana Mesetti, Luz Culala, Marcel Cuenco, Nancy Purigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Canonero, Helen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Romeo Bitog, Amado Ramos, Ricky Lusung, Richie Rivera, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Desmond M. Alic, Angelina Nicolas, Melinda Sambili, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Annalisa Bitug, Ising Romero, Salvador Mina, Edna Alonso, Edgar Garcia, Marcela Gamboa, Clarita Gosun, Jill Burdeus, Frederick Castro, Teodoro Macaspac, Manuel Bustamante, Francis Minerva and Jomar Kiambao, Delfin Evangelista Valencia, Evangeline Valencia, Lea Kayanan, Humphrey Geroso, Maximinio Mercado, Rodel and Edith Mungcal Sr., Ernesto Dabu, Alice Gasa, Rhoda Nulud, Felix Dizon, Gloria Dizon. Para king kapayapan karing kaladua da ri Lucila Renato, Teresita Diomedes Jr., Aurora Castor, Maribel Karina Napo, Gregoria Gasa, Sigilfredo Sr. Policarpio, Rosana Lazaro, Maria Dolores, Erlinda, Francisco Sr., Fernando, Randy, Raquel, Carlo, Charlie, Rosina Ilagan, Paulina Leonardo, Victor Asuncion, Santi, Lorna, Sevillano, Francisco, Aurea, Lucia, Eduardo, Asuncion, Juan, Barbara, Narciso, Lourdes, Benjamin, Aurelia, Cecilia, Ernesto, Bernaldina, San Antonio, Abelardo, Zenaida, Virginia, Vicente, Avelino, Lorenzo, Fausta, King Paulo, Lourdes, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Helena, Severina, Hilario, Virginia, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano, Miguel, Maria, Juliana, Monseñor Damaso, Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Elena, Agripina, Victor, Caridad, Segunda, Cedric, Marcial, Felisa, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Albina, Carmina, Angel, Aubrey, Julius Caesar, Paul, Pedro, Petrosina, Elias, Dolores, Elizabeth, Josefa, Policarpio, Belen, Flora, Constancia, Roberto, Loreta, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Trinidad, Emerenciana, Angel, Amparo, Pedro, Medalla, Hemilcar, Rene, Rosario, Jacinto Jr., Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Ernesto, Teodoro, Adoracion, Enriqueta, Lucila, Rowena, Ernesto, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Sr., Isabel, Simeon, Lauriana, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Georgia, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Ertrudes, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita, Rapi, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Migising na deng ipalipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. Migising na deng ipalipas na, kaligtasan malapit na, malapit na. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, malugud tayu pung pasalamatan ing Dios kaniting marimlang hangin ning Disyembre. King diwa ning Pasku na ababau ta na, at karing mialiwang grasyang pagkalub na kekatamu, at karing familia tamu. Tahimik ta pu saguling pasalamat king Ginung Dios, king pamantabe na kekatamu, at king pamibie-bie na busal tamu. Yagkas ta pu miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipanigapu mi ing isadia mu sana ring pusu ming tanggap kang Kristo, potang datang yang mitmung ligaya. Makapakirake na ke man sana king bangkete karin banua, a nung nu ya mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Keting bunduk ning Sion, ing Ginung mayupaya, misadia yang metung a bangketi para karing sablang bansa keti king yatu. Bangketi ning pekamanyaman a pamangan at mangamal diling alak. Keti na biglang ipawi ing lulam na ning lungkut a malambat nang tatakap karing sablang bansa. Sintangan na lubus ning Ginung Dios ing kamatayan. Pulisan na ing lua ning balang metung at ilako na ing kamarinayan a dadalan na ning keyang balen king mabilug a yatu. Ing magsalita kanini, ya ing Ginu. Potang iti mapalyari na, ing balang metung sabian na, ya ing kekaming Dios. Binili mi ing kapanaligan mi keya at linigtas na kami. Ya ing Ginu. Binili mi ing kapanaligan mi keya at matula kami ngeni ampong magsaya uling linigtas na kami. Ipamingwa ne ning Ginu ing bunduk ning Sion. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu pu, manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Ulitan taya pu. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku. King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. Pakibat. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. King makapasno danuman, karin na ku daralan. King dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Pakibat. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ding kasalan ku. Buntuk ku king laru keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Pakibat. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Pawang ing kayapan at lugud ilang mamantabe kanaku kabang bie ku. At king bale ning Ginu, manuknangan ku kapilan pa man. Pakibat. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu atula na katamu kapamilatan ning keyang batas, ya ing kekatamung ari at talapagligtas. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus memebe ya king dagat ning Galilea. Minukyat ya king metung a talimunduk at saka ya linukluk. Ding tutung dakal a tau minta la kaya, darala ro kaya ring pile, baldadu, bulag, pipi, at ding aliwa pang makisakit. Bilini ro king arapan nang Jesus at pepakayapan na la. Mengapamulala la ring tau panakit da karing piping magsalita, ring baldadu kinayap la, ding pile mekalakad la, at ding bulag mengasala la mata, at pinuri re ing Dios ning Israel. Inaus nong Jesus lumapit kaya ring alagad at ngana, makalunus la rening taung deti, at ilu king atlu nong aldo kayabe ku ngeni, at ala nong apangan. E ku buring palakwan lang danupan, magkamangalilyu la king dalan. Kitang da kaya ring alagad na, nukarin tamu kumang sapat a pamangan keti king disyertu para pakanan la ring anti kareting karakal a tau. Pilan la pa ring kekayung tinape? Nganang kinut nang Jesus karela. Pitu la pa, ngarang mekibat, at mapilan a yasan a mangalati. Pepaluklukan nong Jesus ding tau king gabun, kinua ro ring pitung tinape ampon asan, at kaybat nang pepasalamat king Dios, pemirasu no ring tinape at asan, at binie no karing kayang alagad. Ding alagad da pemie ro karing tau. Mengan la ngan ring sabla at kinabsi la. At anyang tipunan do ring alagad ding pira-pirasung mengatagan, pitu lang kaing ding akatmu da. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Sana pu paminsan-minsan apapansin yu na halus ngeni ing gagamitan dang organ deng choir tamu, wa pin pu ing bayu tamung pipe organ. Aliwa ya pu datang nung apansin ye. Aliwa ya swala ing pipe organ. Mas makayakma ya keng banal a pulung makanini, kareng religious activities, kalupa na ning misa. So, kita pu, advertise ke mu uling e pa pu totaling bayad ing organ. Kaybat mas masanting potang ing magkanta, mala Andrea Bocelli ya kalupa nang Jap. Tenor ka, Jap? Or, yeah, tenor. Talagang, balang kayi pu, pansinin yu ring makanini. Neng kayi, e ta na ya papansin e. Pota pung atyu ko keni, gang manahimik kayu mung pakiramdaman ye ing organ, pakiramdaman ye ing Jap, balamu mipangadi ka, balamu araranasan mu ne ing Dios keng gagawan da pu. So, pasalamat ku pu karela, kang Jap, ampo keng Nining Titigtig, i Anita, yeah, dakal salamat kekayu. At nanu pa, ay, deng kuryente pu, halus mayayari na la. Metung la pung milyun den. Pero, alu pu, milabas tamu. Pati rening sulu kening arap, milako no pu, mitas no babo re sulu. So, dakal mu naman pung salamat keng Fiesta Committee, kening gagawan da pu para king parokya tamu. At kekayu ngan pu, dakal a salamat pu. Aliwa ta pa ing pisasabian keting ebanghelyo. Sane na ko pung daramdaman ye ing pepakanan no ning Ginu reng 5,000 katau, kapamilatan da ring pitung tinape. Sale tayu pung daramdaman ita. Lon tayu pa mu pu ing ebanghelyo king aliwang aspetu, aliwang bahagi ning ebanghelyo. At mekayaus pung pansin kanaku, itang mumuna nang linya ning ebanghelyo, wa pin ing minukyat ya king metung a bunduk i Jesus. Minukyat ya king metung a bunduk. Kahilig na ta ning Ginu keng bunduk. Balamu la ing gagawan nu ne parating mumukyat bunduk. Bayu ya pu megumpisang menaral at gewa ing obra na para king tatang na, ing ibpa na, ing Mayap a Balita, 40 days yang minukyat keng bunduk at menatili karin. Maralas ausan de ring alagad, panintunan de, atyu ya magdili-dili keng babo bunduk. Neng kai magpainawa ya keng metung a talimunduk. Neng kai manalangin ya, maralas manalangin ya, mulai ya saguli, mukyat ya keng bunduk, anggang kapitangan bengi, anggang ganing aldo, sisilim pa. Paintunan de ring alagad, atyu ya keng bunduk. Ngeni pu, gewa na ing healing ministry na, no karakal deng inulu na, gewa ne king metung a bunduk. Nanu atin keng bunduk? Obat kaburi na ning Dios keng bunduk? Anggang aku pu neng manakit kung bunduk, mamangha ku. Talagang balamu, kukumbira na kung ukyatan ya. Talagang, Bram, kumbira na kung manahimik saguli. So, nya pung midistinu ku magalang, sinabi ku kareng EMDC, dapat tuki yu ku, ukyatan tayu. At ita pung matuang dili kareng EMDC, e ku balu, mag-80 ne kanita. Tikyan na ku pu, mapilan a kayabe ku. Minukyat ke angga king tuktuk na ning bunduk. E ku balu, pilan yang libung feet ing arayat, mga 3,000 feet ya pu ata. Makatadua, makatatlu ke pu inukyat ing bunduk Arayat. At minsan anyang atyu ke karin, kinawani ku, atin pang metung talimunduk, ikyatan ke, ba ku mung akit itang keng sumangid. Atin pu keng bunduk na balamu kumbira na kang manahimik, balamu kukumbira na kang lawen ing sarili mu, balamu mangalati ka, potang keng kambabo bunduk. Balamu ala kang akarapat, nune lalon me ing mas maragul, mas mayupaya, mas masakyan kesa keka. Balamu ala kang akarapat, ikang simpleng tau, keng dagul at katas na ning bunduk. Balamu mag-surrender na ka kaya, mag-surrender na ka kaya. Siguru pu makanini ing aranasan na ning Ginu. Anya parati yang mumukyat keng bunduk, lalung-lalu na para manalangin. Siguru kaukyat na keng bunduk, akit na makananu ya kalapit king Apung Ginu. Makapanahimik ya, at makapigunam ya. At nanu man isipan at pangadi na, katipan na keng bunduk, balamu masala ya, masala ya isip. Ay isip. Atin ku pung babasan libru ngeni, Mountain Without Mercy, ngana. Tungkul ya pu king Mount Everest, pekamatas diling buntuk keti king yatu. Sinulat na pu ning metung minukyat karin, ngana. Neng kai, ngana, feeling ku ing kayausan tamu king bie, wa pin itang duku ka at surrender me ing sarili mu king mas mayupaya kesa kekatamu. Neng kai ing kayausan tamu king bie, ngana, wa pin itang kilalanan mu na ating mas mayupaya keka, ating mas masikan keka, at ala kang akarapat potang tatangalan me itang mas maragul a bage kesa keka. At pota pung makanyan ing panamdaman mu, mitmung kababan, mitmu kang lati, duku na mu king mas mayupaya kekatamu, na ita mu pung Katoliko, panwalan tamu, wa pin ing Dios. Anggang ing Ginu tang Jesucristo, metung yang Dios, kailangan na ing panamdaman, ing mangalati ya, ala yang akarapat, arapan na ning Dios Ibpa na. Ita ngan pu siguru balang kai kailangan tang mukyat keng sarili tang bunduk. E ta ngan pu makaukyat keng bunduk. E ta man manakit bunduk keti keng lugar ta, maliban keng Mount Arayat. Pero paminsan-minsan pu siguru manahimik tamu, ukyatan ta ing sarili tang bunduk, deng sarili tang kapagnasan, or lawen ing lati da ring panalangin tamu, ing lati ning kabilian tamu, kilalanan ya ing mas mayupayang Dios kekatamu. Neng kai kailangan mung lukluk saguli, e man kailangan mangadi. Neng kai kilalanan tamu mung ating mas maragul kekatamu, ating mas mayupaya kekatamu. And then, anti na kang mengadi, anti na kang linapit king Dios, anti na kang mekiramdam king Ginu. Minsan pu atin kung abe kayanakan, minukyat ke king Sagada. Dakal pung bunduk karin, bal nanung bunduk kikyatan mi karin. At anyang mirsi ke king metung a tuktuk, anyang atyu ke Sagada. Ining anak kayabe ku, kayanakan, youth kayabe ku pu, memangha ya. At nakasanting, first time nang minukyat keng bunduk, talagang mengapamulala ya. E makapagsalita. Kaybat tinas ne ing gamat nang makanyan keng biga, "Amo," ngana, "feeling ku kalapit ta na king Dios," ngana. "Ot balamu atatalan ku ne buldit ing Apung Ginu," ngana. Maybug ke pung sagapan, no? Karakal buldit ing asabi nang atatalan ku ning buldit na ning Apung Ginu, ngana. Pero ita pung amanwa na, tutu ita. Ne kaya ating lugar, ating pinandit, ating musika, nung nukarin kadta na duku at panamdaman ya ing pangayatsu na ning Dios busal tamu. Neng kai kadta na sumuku at kilalanan ya ing Dios king bie tamu. Amen. Mitmung kababan, idaun tala king Dios deng panalangin tamu, reng kapagnasan tamu, reng paninap tamu. Yabe tala pu reng kapatad tamung manyawad karing kekatamung panalangin, i Joan ampo i Nico Layug, king karelang wedding anniversary. Ding kapatad tamu pung mag-birthday, i Nicole Ann Diaz, Jude Gabriel Lamela, Lorna Arellano, Jerome Larves, Purita Garcia, Cathy Manabat, Teresita Insalada, Natalia Garcia, Elizabeth Kiambao, Patrick Zazon, ampo i Myla Cortez. Para pu karing kapatad tamung miangubie, lalung-lalu na i Dang Lourdes Guanlao, at para pu karing intensyon nang atsing Judith Laus. At para pu karing sarili tamung intensyon at panalangin, tahimik talang paramdam king Dios a mas matas kekatamu. O Dios a Ibpa mi, saupan mu kaming panamdaman mi ing lati mi neng kai, ban kanita kayabe mu aranasan mi ing dagul mu ampong upaya mu kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Pampanga ning Jordan, kulisak ning maminyag, malapit ning Ginu, kayang papasyag, migising tayu't damdam kayang daralan, balitang masanting ing Ali ning Ali. Inisan la ding pusu yu bininyagan, e kayung pagsadya, marangal a bisita, ating balang tau, sarili sadya, ban Kristo binubie king kayang panyatang. Uling ika ing kaligtasan mi, O Ginu, kekaming santungan at kayablasan, misan pabalayan mu kekayang aslagan, ating yatu king lugud na ning Dios Aman. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, ning kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang iting ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patanat a daun king kekang ikarangal. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, a Dios kang mayupaya. Mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ka, O Ginu, a Dios kang mayupaya. Mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ka, O Ginu, a Dios kang mayupaya. Mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. O Dios, a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya, datang ya pa, ing Birhen Maria, mibait ya. I Kristo Kristo dintang ya, datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kayanakan, ding masakit, at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, alleluia, amen, alleluia, amen, alleluia, alleluia. Ngeni pu anting metung a familia, abayan taya i Jap magkantang Ibpa Mi, a tiru na ning Ginu kekatamu ngan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngening kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Itulid ye ing dalan, Ginu, malapit ya kaniting panaun ing kayang panyatang, bunduk ipatag la, kulkul panakpan la, sarili isadya ban kaya tanggap la, daratang yang mengabus, Anak ning Dios tibus, ing tau mekisaut ban e ikabus, ing sablang dewakan pati kasalanan, hanapin la rin at minulang kasiran. Gigising ka, o tau, Ginu malapit ya kaniting panaun ing kayang panyatang, sulu mu sadya na, palaplaban mu la, kekang panenayan, ngeni atyu na ya, sadyang pangatau, ngeni lukas ya, magbayu na ka sa ban kang Kristo mira, pakamalan mu sa, alam nang daralan, alam daralan na kekang kaligtasan. Ing Ginu daratang ya king e tamu piadian, parating pagsadyan ing kayang panyatang, amangan atin uman at kapanintunan, e tala pabustan ban Ginu kalingwan, datang ya ban ganap na kekatang kaligtasan, inya sa't magsadya ka, o bininyagan, kapilan ya man datang, bigla ya man datang, mapalad lang manaya king kayang panyatang. Paganaka mu pu, bukas ing misa tamu alas 6 ning abak. Huwebes, alas 6 ning abak. Kaybat Biyernes pu, mekisabi la ring apostolado ning panalangin, maluat no kanu nge makasimba. So, atin tamung misang alas 6 ning abak, anggang Biyernes, pero atin ta pa rin pung misang 5:30 ning gatpanapun para karetang mag-First Friday devotion pu. Neng Martes ampong Huwebes, maralas pu ing misa tamu alas 6 ning abak. E ko pu mababaligo, abalitan ku nyang Martes, sana karakal dintang alas 6 ning bengi. Mag-alas 6 tamu pu neng bengi, Martes ampong Huwebes, istung magnovena tamu para karing metung a santu. Istung atin tang Triduum. Alimbawa pu, keng December 8, fiesta na ning Birhen, atin tamung Triduum 5, 6, 7. December 5, 6, 7, balang alas 6, ay, alas 5:30 ning gatpanapun pu ita. Okay? So, ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. At minsan pa pu, dakal salamat kekayu ngan king pamatagud yu kaniting banal a misa. Salamat pung dakal kekayu ngan. Talakad ta pu. Para pu karing sabla tamung intention. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. So, dakal a salamat pu kekayu ngan, lalung-lalu na kang Jap, ampo reng sinaup pu kaniting banal a misa. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat kayu pu potang muli kayu. Good night pu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, anu mu ing aduan ku? Aliwa ing bandi ning yatu, ya ing tulang ku, kupasa. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing abut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king malat, ipakit me ing anak mu, a nung nu ku misadsad ka. Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, E na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.